Amnan. Mewsimê amnanî de aşmê Hezîran, Temuz û Tebax estî. Ino mewsim de hewa germ o. Rocî benî derg, şewî benî kilm. Mektebî tetîl benî. Ino mewsim de şar vaşanê ho çîneno, dano patos ro û keno simer. Cityerî xeleyê xwu çînenî û zexireyê xwu dekenî. Qicî ino mewsim de hoz de asnaw kenî, la de maseyan depişenî. Qicî bi keyeyanê xwu şinî pîknîk û geyrenî. Ino mewsim de şaristanî zaf benî germ. Ino semed ra şar şino cayanê wenikan. Têki şinî merkezê tetîlan, têki zî şinî dewan. Zebeşa şîrina Diyarbekirî, engura sîyaya Erzinganî, îsoto zerdê Xarpêtî, sîrê Dersimî, saya sura Çolîgî ino mewsim de resenî. Lazim o merdim ino mewsim de tîca germin vera zaf nêvindero, cilanê tenikan û renginan pira bigero, wero giran nêwero.